Ырӑ кун пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑран кӑларӑма пуҫлатпӑр пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламсемпе паллашар. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче юратнӑ мӑшӑр анне, асанне, кукамай, мӑн асанне Тамара Борисовна Арсентьева 80 ҫул тултарчӗ. Ӑна эпир ҫак сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, телейлӗ те канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Пирӗн анне Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан ашшӗ Борис Ильич Ильин хӑйӗн ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑ та каялла таврӑнайман 1943 ҫулта пуҫне хунӑ. Амӑшӗ ултӑ ачапа пӗччен тӑрса юлнӑ. Анне чи кӗҫӗнни пулнӑ. Тивӗҫпех эс кайнӑ вӑрҫӑна, пӗр хыпарсӑр эс ҫухалнӑ вӑрҫӑра. Эпир Юлнӑ санран ҫемьере ултӑ ача, виҫ ывӑл та виҫӗ хӗр ҫырать анне хӑйӗн ашшӗне аса илсе. Сӑмах май пирӗн анне сӑвӑсем ҫырма юратать. Эпир тус-тӑванӗсемпе пӗрле пухӑнсан вӑл пире хӑйӗн сӑввисемпе савӑнтарать. Ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ ҫӑмӑл пулман, ҫуккипе ҫырлахнӑ, пуррипе савӑннӑ. Пӗр ял каччипе Юрий Арсентьевичпа мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑрнӑ, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Пирӗн анне шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Малтан дояркӑра вӑй хунӑ, выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗнче нумай вӑхӑт хушши ӗҫленӗ, уй-хир бригадине ертсе пынӑ. Хӑйне шанса панӑ ӗҫе пӗтӗм вӑй-халне парса ӗҫленӗ. Халӗ те тивӗҫлӗ канура пулсан та ал усса лармасть, вӑй ҫитнӗ таран выльӑх-чӗрлӗх пӑхать. Кил картишӗнчи ӗҫсене тӑвать, хуйхи-суйхи те сахал мар пулнӑ, йывӑр вӑхӑтсене пурте пӗрле чӑтса ирттернӗ. Юратнӑ анне, асанне, кукамай, мӑн асанне, эпир сана питӗ юрататпӑр, санӑн ватлӑха ҫӑмӑллатма тӑрӑшатпӑр. Эпир килнӗ вӑхӑта эсӗ ялан ӑшӑ кукӑль пӗҫерсе хатӗрлетӗн. Тавах Турра эс пурришӗн. Тата ҫак кунсенче аттепе анне мӑшӑрланнӑранпа 57 ҫул ҫитрӗ. Атте-анне эсир пурри пирӗншӗн чи пысӑк парне. Татах та нумай ҫул савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Каҫарӑр вӑхӑтра ҫитейменшӗн. Эсир яланах пирӗн чӗрере. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӗвӗ, кинӗ мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршӗ-аршӑсем, тус-тантӑшӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче. Шӑлха куҫҫульне хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑлха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Паян эпир хамӑрӑн хаклӑ ытарайми аннене, кукамая юратнӑ асаннене тата ватӑ кукамая Вӑрмар районӗнчи Пӗчӗк Енккасси ялӗнче пурӑнакан Надежда Васильевна Ивановӑна 70 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1949 ҫулхи пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Пӗчӗк Енккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Йывӑр вӑхӑт пулнӑ, ҫавӑнпа та аннене Аслӑ Чак шкулӗнче сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн аслисемпе тан бригадӑра, кайран сысна ферминче ӗҫлеме тивнӗ. Пӗчӗк Енккасси ял каччипе Леонид Иванович Ивановпа пӗрлешсе тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, атте йывӑр чире пула пирӗнтен ир уйрӑлса кайрӗ. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Чакинская совхозра свинаркӑра вӑй хунӑ. Ӑна ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн пӗрре мар Хисеп грамотисемпе чысланӑ. Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ вӑл. Тӗрлӗ ҫулсенче социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи тата ҫамрӑк гвардеец паллӑсемпе чысланӑ ӑна. Мускав хулинче ВДНХ выставкине те сысна ҫурисемпе темиҫе хут та ҫитнӗ. Район депутачӗ те пулнӑ. Тата вӑл ӗҫ ветеранӗ. Паянхи кун та анне ал усса лармасть, чӑх-чӗп усраса, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе ачисене пулӑшсах тӑрать. Аннен 11 мӑнукпа виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Хаклӑ аннеҫӗм, эпир сана пире тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе ҫын тунӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Малалла ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе, тӑванусемпе, ял-йышпа пӗрле нумай ҫул савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Умра яланах ырӑ кунсем анчах пулччӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, телейӳ яланах ҫумма ҫӳретӗр. Юратнӑ аннеҫӗм, каҫар ачусене час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Пӗлетпӗр, эсӗ пире яланах кӗтетӗн. Сан ӑшӑ куллу татах та нумай ҫул пире савӑнтартӑр. Эсӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере пулсассӑн эпир пуринчен те пуян пулатпӑр. Тавах сана пуриншӗн те. Сана ҫак ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫепӗҫ юрӑ парне пултӑр, теҫҫӗ саламласа хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар. Эпир сирӗн илемлӗ передача урлӑ юратнӑ аттене чунтан савакан асаттене, кукаҫине, тараватлӑ хӑтана хисеплӗ тӑванӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те кунтах пурӑнакан Александр Степанович Карзакова 90 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫ урапи аттен ҫӑмӑлах кусман. Унӑн ачалӑхӗ хаяр вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗрен ҫамрӑклах ҫирӗп кӑмӑллӑ та вӑй-хӑватлӑ пулма тивнӗ. Ҫемьере ачасенчен чи асли пулнӑ май нумай йывӑрлӑх ун ҫине тиеннӗ. 13 ҫулта лаша кустӑрмисене ӑсталани, Канаш хулине ҫурранах утни ӗнерхи пекех халӗ те куҫ умӗнче аса илет атте. 18 ҫула ҫитсен салтак тивӗҫне пурнӑҫлама Ленинград хулине лекнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗпрен арканнӑ Ленинград хулине виҫӗ ҫул ҫӗкленӗ. Ҫартан таврӑнсан ҫак ялти чи ӗҫчен те сӑпайлӑ, сумлӑ та чипер хӗрпе пирӗн аннепе Анастасия Константиновнӑпа 1954 ҫулта Пукрав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. 63 ҫул ытла аттепе анне килӗшӳллӗ пурӑнса пӗр хӗрпе икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Вӗсене ҫын ҫинче сумлӑ та хисеплӗ ҫынсем пулма, пурне те пуррине пӗрле пайлама, ҫуккине ҫурмалла тума ваттисене хисеплеме вӗрентнӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑван хуҫалӑхра вӑй хунӑ атте. 1964 ҫулта ӑна бригадир ӗҫне шанса панӑ. Вӑл ертсе пынипе бригада яланах малти пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнса пынӑ. 21 ҫул тимленӗ вӑл ҫак хисеплӗ ӗҫре. Тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн, пултарулӑхӗшӗн, маттурлӑхӗшӗн 1969 тата 1973 ҫулсенче атте Мускаври ВДНХра пулса курма тивӗҫ пулнӑ. Нумай хисеп грамотисемпе парнесене тивӗҫнӗ вӑл. Шел, ҫав тери пысӑк ҫухату тӳссе ирттерме тиврӗ пирӗн ҫемьене. Аслӑ ывӑлне ҫухатрӗҫ аттепе анне. Чӗрисем самаях аманса юлчӗҫ вӗсен. Анчах пурнӑҫ илемне курма, туйма вӗсене йышлӑ мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем пулӑшрӗҫ. Ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗсем вӗсен пурнӑҫне канӑҫлӑх кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Аттепе аннен ӗмӗчӗсем пысӑкчӗ. 64 ҫула яхӑн вӗсем килӗшӳпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнчӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест тенӗ ваттисем иртнӗ ҫул пуш уйӑхӗнче атте юратнӑ мӑшӑрне ҫухатрӗ. Анне 85 ҫула кӑштах ҫитеймерӗ. Йывӑр пулчӗ пире ҫухатупа ҫырлахма. Пирӗн атте пӗр ҫунатне ҫухатнӑ пекех туйса илтӗмӗр. Эпир чи ҫывӑх ҫыннисем, ӑна ырӑ сӑмахпа та пулин пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ялта ял ҫинче, халӑх ҫинче пирӗн атте сумлӑ та хисеплӗ ҫын. Паянхи кун та вӑл ачисемпе мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене ӑслӑ канашсемпе вӗрентсе пырать. Хальхи кун атте тӑван килте кӗҫӗн ывӑлӗпе Юрӑпа тата унӑн мӑшӑрӗпе Людӑпа килӗшӳллӗ пурӑнаҫҫӗ. Ҫак самантпа усӑ курса кӗҫӗн ывӑлне Юрӑна та салам ҫитерес килет. Унӑн та пуш уйӑхӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр эпир ӑна. Ҫулсем сахал пулмасан та паянхи кун та маттур-ха атте. Хаҫат-кӗнеке тата телевизор урлӑ ҫӗнӗ хыпарсене пӗлсех тӑрать. Тӑван килте ҫавра тулӑх сӗтел кӗрекине ларатпӑр. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче аттен сумлӑ юбилейне паллӑ тума. Хаклӑ ҫыннӑмӑр ватлӑхра ырлӑх-сывлӑх, канӑҫлӑх, телей сунатпӑр. Паянхи кун та пире пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫӑмӑрсене тайса чунтан тав тӑватпӑр. Эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ сана валли парне пултӑр теҫҫӗ Александр Степановича саламласа хӗрӗ, ывӑлӗ, кинӗсем, сакӑр мӑнукӗпе сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ мӗнпур тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тӗтӗм сӳнтермен ҫун тӗп ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш ятне ҫӗкленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫу ҫулпа атте тавра сӑнать мана. Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ, сана пиллӳпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм, сана пиллӳпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне. Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ мӑшӑра Элӗк районӗнчи Атмакасси ялӗнче пурӑнакан Нина Ивановна Анисимовӑна 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Нина Ивановна 1939 ҫулхи мартӑн 22-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Урикасси ялӗнче ҫуралнӑ. Вӗсем виҫӗ пӗртӑван пулнӑ, ҫӑмӑл пулман вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Ачаранах ӗҫлемелле пулнӑ, кӗҫӗнни пулнӑ май килте ӗҫсем ун ҫине ытларах тиеннӗ. Аслӑ аппӑшӗ Юлия, пиччӗшӗ Александр колхоза амӑшӗпе ӗҫлеме ҫӳренӗ. Ашшӗ вӑрҫа кайсан пушшех те йывӑр килнӗ вӗсене. Ҫимелли енчен те начар пулнӑ, крахмал ҫисе ӳснӗ, чӑтса ирттернӗ ҫапах вӗсем ҫак йывӑр вӑхӑта. Ҫитӗнсе ҫитсен аппӑшӗ юнашар яла качча тухать, аслӑ пиччӗшӗ хулана вӗренме тухса каять. Нина Ивановна та ҫитӗнсе ҫитсен юнашар ялти Григорий Анисимова тӗл пулса 1974 ҫулхи февралӗн 23-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Атмакасси ялӗнче кил-ҫурт ҫавӑрса паянхи кун та шӑкӑлтатса пурӑнаҫҫӗ. Григорий Федулович Анисимов та январӗн улттӑмӗш кунӗнче 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Кӑҫал ҫак хисеплӗ мӑшӑр пӗрле пурӑнма пуҫланӑ 45 ҫул ҫитрӗ. Паян вара мартӑн 22-мӗшӗнче Нина Ивановнӑн 80 ҫулхи юбилейӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑра юбилейпе саламланӑ май ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул ӑнӑҫу та ҫитӗнӳ сунатпӑр. Турӑ панӑ кашни кун сана хаклӑ ҫыннӑмӑр савӑнӑҫ, ырӑ кӑмӑл, туйӑм парнелетӗр. Сан питӳнте яланах сар хӗвел шевли вылятӑр. Чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, ҫын хушшинче тивӗҫлӗ хисеп, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Йывӑр ҫын, ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, ӗҫтешӗсен хисепӗ куллен телей хавхалану кӳрсе тӑччӑр. Кашни пуҫӑннӑ ӗҫӳнте ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫумӑнта яланах шанчӑклӑ ҫынсем пулччӑр. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кил-ҫурт тӗрекӗ, кӑмӑл, ырӑ чунра та ӑшӑ эс пуртан. Телей те сывлӑх, ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, аппӑшӗ, тус-тӑванӗсем, кӳршисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пуш уйӑхӗн вунтӑхӑрмӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Уйкас ялӗнче пурӑнакан Юрий Ильичпа Лена Вениаминовна Егоровсем пӗрлешни 50 ҫул ҫитрӗ. Ылтӑн туй вӗсен 50 ҫул пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче пӗрле. Юратӑна ҫухатман, чунӗсемпе ҫаплах ҫамрӑк. Ҫулсем иртнӗҫемӗн чӑтӑмлӑрах, ӑслӑрах, пуянрах пулса пыраҫҫӗ. Атте колхозра механик пулса ӗҫленӗ, анне Пӑртас больницинче. Ӑна хупнӑ хыҫҫӑн Шултра мӑйракаллӑ выльӑх комплексӗнче ӗҫленӗ. Халӗ вӗсем тивӗҫлӗ канура. Ахаль пӗр минут та лармаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне атте те пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче 70 ҫул, анне вара пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 69 ҫул тултарчӗҫ. Ҫакӑн пек пуян уявсемпе пирӗн пуш уйӑхӗ. Пирӗн юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эсир пурри пирӗншӗн питӗ пысӑк телей, сирӗн юратӑва, чун ӑшшине Эпир яланах туйса тӑратпӑр, сире ҫирӗп сывлӑх, пысӑк телей, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусен чыс-хисепӗ, вӗсен юратӑвӗ, ҫитӗнӗвӗсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр. Ҫак юрӑри йӗркесем сире ҫамрӑклӑха тавӑрччӑр. Юрату хӗлхемӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр сирӗн чӗресенче. Пире те хавхалантарса пытӑр сирӗн хӑватлӑ туйӑм. Чун-чӗререн саламлаканӗсем аслӑ хӗрӗ Алена, Саша кӗрӳшӗ мӑнукӗсем Александра, Руслан, Карина, кӗҫӗн хӗрӗ Алина, Даша мӑнукӗ, мӑнукӗ Анжела тата кӗрӳшӗ Атик тата кӗҫӗн мӑнукӗсем Ваньӑпа Данил. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле.